Díodit agus fóilteráit. Bloc, Bloic. Móran, Bloic. Móran dathanna. Is Bloc Glas seo. Is Bloic ghlasa seo. Glas éadrom, Glas dorcha. Is Bloc dearg seo. Is Bloc gorm seo. Is Bloc bui seo. Is dathanna mhéad. Glas, dearg, gorm agus bui. Cyfei dath atá ann. Tá ceithre gha ann. A haon, a dó, a trí, a ceithre. Is balla gorm seo. Is balla bui seo. Tá an balla gorm níos áirde ná an balla bui. Tá an balla bui níos ísle ná an balla gorm. Cyfeid bloc atá sa bhalla gorm. A haon, a dó, a trí, a ceithre. Tá ceithre bhloc sa bhalla gorm. Cyfeid bloc atá sa bhalla bui. A haon, a dó, a trí. Tá trí bhloc sa bhalla bui. Tógaim le Bloic. Imrím le Bloic. Sin é, Slán.